It was in the 1900s when a woman named Anna initiated the celebration of the Mother's Day in the U.S. She was a member of an Episcopalian church, and she wanted to give a tribute to her mom who already have passed away. Ket gapo kadayjay kakabsat, nagbalin nga contagious so that other churches have started to adopt the recognition and appreciation of mothers until it became a part of the official national calendar of the U.S. That every second Sunday of the month of May, Mother's Day be celebrated. So you see, there is no fixed date. It is not the date. It is the second Sunday. Gapo na ti origin na, kat naggapo iti maysa nga church, nga in-appreciate na dagiti nanang on the second Sunday of May. Ironically, however, ni Anna kakabsat, who started the movement of the Mother's Day celebration, never became a mother herself. No dikat inaramid na lang detoy, gapo iti panagyaman na, kan panangapresyar na iti inana. Nung mampay natayan, daydi nga nanang na. Ngam kayat nakakabsat, nga ipakita, kan ibaga, nga hamon orayan, nga natayan ni nanang mo, nga sagutam, ibagam digijay kaririknam nga ayat mo kingkwana, agyamang ka, kat natayan, anapin nga rod serbina kakabsat. Uri adadjay langit, hanakan nga manggaganpay. No di kat itata si bibiyag pay kakabsat. Iso nga, sino kada kayo iti adapi nga biyag, iti nanang na, itayag naman ti ima na. Okay, very good. Sino kada kayo iti awanan nanang na, itayag na ima na. Okay, adada. Ala, da kayo nga kakabsat nga natataenganan awan nanang yon, ala kita, da kayo latan tinanangan nga ibilang min nga nanang iti unag iti church. It is one thing to say that you love your mother. Today, the word I love you is very easy to say. Makita yun di Facebook, love has become a very abused and misused word. That is why, nalaka nga ibaga tayo kakabsat, ngay ayatan tayo ni nanang, ngam sa bali nga banag, it is another to honor and care for her. Ni Apo Jesus, nga mangisalakan ken manubot tayo, ken Apo tayo, ket kadagiti adu nga insuro na, ken inpakita na, iti bayat, iti panagbiag na ken ministry na. Makita tayo kakabsat, nga uray addan idi ijay krus, ket binigbig na jay nanang na, ket impakita na kakabsat, nga dapat ni nanang na, numan pay ni Maria kakabsat, ket saan nga nanang ni Kristo akas Diyos, na aramat laeng, ti pa nakabukil na nga tao, ket maipasngay, ngagbaling nga tao, nga di jay ket temporaryo nga relasyon, ngem numan pay ti kasjay kakabsat, Jesus was concerned about his mother and made provision for her care. Makita tayo deta di John 19:26 to 27. Una na di 27, then saith he to the disciple, behold thy mother, kuna na kinikwan. And from that hour, that disciple took her unto his own home. So makita yung kakabsat data, ngagpagpakada ni Apo Jesus, mapugsatan tinaindagaan nga relasyon da, gaputa nalpasan iti akam ni Maria ken kuana, ken akam namat nga kas anak ken ni Maria nga nanang na. Ket ijay nga bilin nan, kada ijay na intawan nga anak na kakabsat, nga kabsat ti Apo Jesus ni Juan, ket kunana adta iti inam.
Kat kaday nga kanito, DJ nga disipulo nga iso ni Juan, inala na ninanang na, ijay mismo nga pagtaangan na. That means care. Are we treating our mother with the same kind of love and respect? They cared for us. Do we care for them? Hantay kaya kakabsat. Nga subadan, day pa nang take good care da kada tayo. But it will be a grave sin if we neglect and forget our mothers. Dakkel nga basol, iti imatang iti Diyos, no intayo baybayan, kan lipaten, dagitoy nga nanang tayo. A man's best friend, kunada di America, is his dog, but not. Because a man's true best friend is his mother. Amo tayo deta kakabsat. Gaputanuman daduma, nuninanang, kat paulit-ulit kakabsat, iti panagngaw-ngaw na, nga isula-iso ti ibagbagana, ti binigat, no pananganan, no panagturugan, marindi ka pa'y siguro nga anak, nga makangkangeg kakabsat, nga hamo ko maibilang nga ninanang, kat kasla kalaban, ta isuna kakabsat, no apay, nga kasjayter aramidan na, because he cares for you, and she is your best friend. Malagip ko DJ, istorya kakabsat, may panggap ka DJ, may sa nga agina. Nga ti binigat, kuna ni nanang na, barok, di ka man impaknin tapagiddaam. Kas kamanlanganan, detay manok, nga limagtulatan manipod tabaki, di ka la inurnusan tapagiddaam. Binigat nga kasjay. Masapol anak ko, nga no karing ka, urnusam ta pagiddaam, urnusam ta kwarto. Binigat ka kasat, marindi di anak. Katamuyo, idi dumakalan kakabsat, kat nagagraduaran ti kolehyo, kat mapana nagtrabaho, agsarak ti pagubraan, napan nag-apply ti may isang kumpanya. Kat idi nga sumrik kakabsat, nakita na nga di pagpigadan, kat detay, nakunes, haan nga naka-applag nga na siya. Kat gaputa, narindi ka kapsate, na-train king kuana, nga kanayo na ibagbagan nanang na, nga urnusam deta kwartom, urnusam takatrem tapagid-idam. Inurnus na kakapsat, automatic. At anang arod, no iso training mo, automatic. Inurnus na di pagbigadan. Kadidi ko ang kakapsat simrek, kat nakita na kakabsat nga digiti tugtugaw, nga nagtugtugaw, pagtugtugawan, nagiti ma-interview kat nawara, inurnus na kakabsat. Automatic. At ay sungarot, training na. To cut the story short, kakabsat, pinagawi din, DJ, manager, one interviewing officer, digiti kakadwana, kat isulangan ng tinabati. Kat inayaban na ije uneg, ije opisina. Kat kuna na nga kasta, you know, we have a CCTV in this building, kunana. And I observe you. Ngay di sumrek ka, inurnos mo sigo di pagpigatan. Labas-labasan la, dagiti kakadwam. Inurnos mo, dagiti tugtugaw. Kat no apay nga pinagawid ko, dagiti daduma nga kakadwam. Gaputa, nasaraka kon, dagiti sapsapulin mi nga tao, nga alaem mi iti deti nga kumpanya. Kat awan sa bali no saan nga si kadijay. Kitaem kakabsat. Nagbalin nga blessing ken kwa na kat ijay na nga na-realize nga daydi pa nakarindi na nga kanayon nga panangungunget ken panangipalpalagip ni nanang na kakabsat. Kat nagbalin gayam nga blessing ken kwa na later on in his life. Isong agyaman tayo kakabsat. Tadigiti nga nanang tayo, sanda mauma, nga mangulit-ulit, kat ragsakda, nga ulit-ulitin di agong unget. Amen! I hope that all of us should be grateful to God
for a good mother. No awan da kakabsat, agad sante nga nagbalin, sana kompleto kakabsat. Iti panakabukal ti kinatao tayo. Agpaiso nga ti realidad, ni nanang is like the emotional figure in the home. Kat ni tatang is the logical figure in the home. But the balance between the two is just like grace and truth. No ni tatang logical, kat ammo na kakabsat, ngagpanunot iti logical truth ni nanang iso iti nang balanse, babaan kadayjay, makungkuna nga asiken parabor. Thank God, because mothers have a very unique role in the family. Again, Happy Mother's Day kada kayo nga nanang. Happy Mother's Day ni Mama, dato'y data kakabsat. Happy Mother's Day to my wife. Maybe she is watching right now on the YouTube. Happy Mother's Day to Ma'am Bernadette, the wife of my brother, Preacher Glenn. Ken kada kay amin kakabsat dita. Now, mothers play vital, significant, different, but important hats and roles. Digito'y kakabsat, ngayon nakibinsa-binsa ita, dagiti kalugong, ngayon tayo lagipon, kan bigbigan, nga inaramid, kan ar-aramiden, dagiti nanang kada tayo, without which, how could we make it in life? So ngayon ti dayti nga malem, iburay ko kadakay ti paulo ti mensahe. Let us recognize mothers' godly sacrifices. Dayti nga aldaw, kat intayo ko mananaman na panunutan nga riknaan kakabsat, ti pateg ken sayaat na, tinagkaroon itinanang nga nangaywan kada tayo. Amen? Tilubong tilang amin marikrecognisar kakabsat kat digitay cum laude, magna cum laude, summa cum laude, ken ado, manegnegleken kakabsat tinanang samantalang iso ti dakkel ti paset na ti biag tayo. Kunana di Ephesians 6:1-3, verse number 2, honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth. Kang kailat sang kabasit nga kay papanan na deta, ti susyudad tayo. Ti sekreto, iti panagbalin nga napaot, kan narigta nga biyag, saan lang nga ti biyag, iraman tayo man kakabsat ti society, ti sekreto, nga mang preserba, ti sosyudad kakabsat, kat saan nga technology, uray pa'y high-tech. Adutatan, dagiti mapartuat ti science nga tumaran. Adutatan, ti mapartuat iti teknolohiya, nga mangpaalisto, dagiti trabaho iti biyag. Ngem ti sekreto nga mangpaatidog ti biyag, ken mangpreserba kakabsat, iti sosyudad, ket maibasar iti panangtratar wenno attitude dagiti anak kadagiti nagannakda. Laglagi po nyo dayta kakabsat. It's not science and technology that is the key to prolong and to give vibrance to life. It is children's attitude to their own parents. Dayta nga imbagak, it may sound unpopular, it may sound not acceptable to the society, but folks, it is what the Bible says. Ti Diyos kunana, nga ti sekreto ti atidog nga panagbiag, saan nga science and technology, no di ket adda, iti nasayaat nga panangraem, dagiti anak, kadagiti nagannakda. Amen, kakabsat? Kat datayo nga Kristiyano,
dayta iti pamati tayo. Nakait na sawa nga di kag tumtumaron no ag sakit ka. Nakait na sawa nga di kan mapanagpatpadoktor no darikrit na ngam ti kayat na nga sawan ti sekreto ti pamendisyon ti Apo ket nagpuon kaday di relasyon na imbag nga panangtrato tayo kadagiti naganak tayo. Amen kakabsat? Amen. Okay. Tata, kaya't kung nga makita yung kakabsat, iti role ken responsibilidad ni nanang no apay nga dapat itetay kadakwada iti pamadayaw saan laeng itangal daw a Mother's Day no diket aging gana nga si bibiyagda. Apay kakabsat because number one, a mother conceives. Ninanang kakabsat, iso itinang bagkat, kanang inaw kada tayo iti tiyan na ti siyam nga bulan, kat iso tinagsakripisyo nga nangiyanak kada tayo. Kitang manta kaabay mo, kat kunam kingkwa na narigat ti panangyanak ni nanang mo keng ka. Kakabsat, agpay-payso. Kunana ti John 16:21, a woman, when she is in travail, hath sorrow. Deta travail kakabsat kat dete nga ni naganak. Dete agsasaganag ng timarik na nga ut-ut. Sinyalesen kakabsat nga rumwaran di ubing. Because her hour is come. But as soon as she is delivered of the child, she remembereth no more the anguish for joy that a man is born into the world. Oh, ang kuam mo nga eksplikar dayta kakabsat, tahaanak nga nanang. So nga damagak man kada kayo nga padak nga lalaki, sino kada kayo timayat nga agsikog? Alaman, ada ka di? Preacher Erwin, kayat mo tagsikog? John Ray, kayat mo ti agsikog? Awan, di ba? Gaputa na rigat kakabsat iti agsikog. Te kunakon, hangkwam mo nga eksplikaran da iti nga banag, nga may sa ti amok, bungaak iti rigat ken panangipusta ni mama iti biag na, tapnon mayanakak iti daytoy nga lubong. Praise God for that. Saan nga napilitan ti rikna nga nangyanak, desidido nga mangyanak, inyanak-nak nga napnuan ayat kakabsat. Inkarigatan na nga mayanakak, no mampay cesarean operation, gapo ka DJ, ayat na kanyak, kat kayat nak nga maipasngay nga si bibiyag. Praise God. Iso nga kakabsat. Dayta kumatisan tayo nga liplipatan. Kat amuyo kakabsat. Awan yan ta outline ko dito yung simagi lang yan ta panunot ko. Gaputa iti pa nagbasbasak ti Biblia. Nautob ko kakabsat deti Proverbs 31. Ikabilyo man lang, adaman la kayat ko nga emphasize dita. Kuna nakakabsat deti verse 1 kanto. Gaputa jay nanang, kasarsarita na jay anak na nga arin kakabsat. Agasam deta. Amon, no uray ko na dayan ta trabaho king kagat boss. Sir ko na da. Ijay balay, jay tulatanagan mo. Aya, tipangawag ni nanang mo ka. Kunana ni, the words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him, nagsaon ni nanang, kat kunana, what my son, and what the son of my womb, and what the son of my vows. Sakbay nga imbaga ni nanang ken kuana dagitay paglintegan ken nasayaat nga instruction kunana barok laglagi pem siyak tinangipasngay kengka the son of my womb. So uray ana kakabsat ti madanon tayo nga yugto iti panagbiag hantay liplipatan nga padayawan ni nanang gaputa iso tinangyanak kada tayo. Kat anyan kakabsat nga agpaiso nga hanan ay bagken sana nasayaat kadagiti growing nga teenagers. I hope nga awang kadagiti kasta nga ubing. Nga mas pay nga patyem deta teenager nga best friend mo ngam ni nanang mo.
Apay, deta gayem mo nga teenager tinangyanakan ka. Isot nagrigat ka di nga nanginaw kang ka. Kat ninanang mo't nagrigat. Isot ti dapat nga padayawam. Mas padayawam kaysa di kita gagayem mo. Hello? Amen. Number 2. Anapay kakabsat, ti kalugong ni nanang, tibiyag tayo. A mother cooks. Ala? Dita ayan nyo kat hanaunay uson kakabsat at fast food. But amin na yan. Ngam ti kayat na nga sawan dayta, ti talaga nga masaknan, nang nangruna nga masaknan, ti panakataraon, kan panakatarabay ti panagdakkel, dagiti anak, kat saan nga ni tatang. Mas nga di jay nanang kakabsat. No kitan ti 1 Kings 17:12, and she said, as the Lord thy God liveth, I have not a cake, kunana deti widow woman, awan asawa nan, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. May isa lang nga basit nga arina, kanlana tinabati. And behold, I am gathering 2 sticks. Tapnon, inak, dalusan dayto, ikat ilutok, nga kanek kanti anak ko. Tapnon, kalpasan na kat matay kami. Ninanang kakabsat, she wants to make sure that we are nourished. No kita niyo nanipod, panakayanak tayo, pinasuso na tayo. Kat iso iti, adadda kakabsat nga, masaknan, makariknan, no kasta nga dete, mabisinan di ubing. She has labored much to prepare nutritious food for us and is responsible for our physical growth. Amen? Utang tayo kakabsat, kadagiti nanang tayo. No anyaman ti kasasaad tayo tinaim pisikalan nga aspeto ita. Kat gapo ti inda panang taraon, kat very crucial day nga panang taraon kada tayo, bayat ti kinaubing tayo. Amen kakabsat? Amen. Maibagak dayta kaputa adda digiti piek ngan alaga ak sadyay. Kat kita kakabsat. No gayam deta manok. Kat bayat iti kinapiek na pelang. Kat saan nga natargibi nga naimbag kakabsat kat adot saksakit na. Tunod dumakkel, uray dumakkel nga baling nga adult nga manok kakabsat. Hanto makapagitlog nga naimbag. No adanto problema na. So nga praise the Lord, for our physical growth, we owe it to our mothers who took good care of us when we were just little boys and girls. Number 3, anapay kakabsat, tinaisang sangayan nga role ni nanang kada tayo, a mother clothes. A mother clothes. But Samuel ministered before the Lord, being a child girded with a linen ephod. Moreover, his mother made him a little coat. Sino ti adadda kakabsat nga gumatgatang dagiti badbado tayo? Alaman? Ninanang. Hello? Ninanang kakabsat. Kat malagip ko ni mama, idi ubing kami kini Preacher Glenn. Nunalpasan ti panagripar na ti uneg ti balay. Puti ayuyang nan kakabsat. Yan na ko na yo. Digiti katataob ni mama, amuyo deta. Yan at ayuyang no kwa, tinanang idi, tita Romana. 5 sisters. Di ba? New India. Di kita tinababayag. Nga istor talawagan kakabsat. Anapay? Footstep. Apay kakabsat. So paggatangan tinalalaka nga badbado gan arwatan ti ubing. Aging gana ita kakabsat. Naisupela paggatangan tinalalaka nga badbado at arwatan ti ubing. Tanyo India kakabsat. You see that? Kahit malagip ko nga, di ubing kami na gumatang ni mama iti pantalon. Dete ati dog kakabsat nga pantalon, di gatangan na. Apay, wenta, hana may pasigurado nga may gatangan na kamtumanan ti pantalon kakabsat. Iso nga ti ati dugan, tapno agbayagan ti dua talo nga tawanan. Itupi na kakabsat, nga nakabengbeng dete, tupi na ijayanta babakat katawan dagti classmate ko, McDonald's kakabsat. Nagdakkel di tupi na.
Kat idi ubing kami kat dagiti classmate ko. Oh, rimswa de ko natin nga nalpasan nga na-revive. Idi ubing kami ta eskwela dete bell bottom. Dagiti pantalunda kakabsat mapanda pakartib sa da panayunan tay triangle din ta gayadan na bell bottom. Nga kasla pag saplit kakabsat ti kalsada at kaagaba na. Eget uri kayat kumot ti makisabay ti uso, idi kakabsat. Agat awanatan na kayat ni mama. Tainsuro na kami kakabsat, nga agbado, nga nadisente, iso nga naimuli, kada kami kakabsat, iti taste ti panagbalin nga nadisente. Praise the Lord. A mother clothes her children. Amen? Katsan lang, nga arwatan nga na impisikalan, tinkawas na kada tayo. No diket kinawusan na tayo kakabsat, iti kawas nga ayat. The warmth of her love and affection was more than enough to make us feel secured in our childhood. Number 4, a mother coaches. Kakabsat, nalaing ni nanang nga coach. Amen! Amin nga aramidem kakabsat, adalat na maibagana. Ding amen. Our mother has trained us from our infancy. We have learned the first lessons of life and about God from them. From our physical baby steps, na sursuro tayo kakabsat, timagna, ukuda natin nga magmagna, saan lang nga digide physical baby steps, but even the basic practical baby steps of life na sursuro tayo kadakwada. Our mom taught us the basic things of household chores. Panaginaw, panaglaba, panagtaripato ti balay, kat digito'y kakabsat, uray agpaiso, adda dagiti kagamitam, awang kas DJ, you have a first-hand practical knowledge of all these things. Good, praise the Lord, kakabsat. Amen. We learn to speak our first words. Our mother has also taught us moral and values in life. No lying. Awan nagkuskusit. Sinot imo na nga nakangam dayta kakabsat. Saan nga ni Mestra? Ninanang timo na nga nakanggan tayo. No bad words. To be respectful. Kat nasursuro tayo deta kakabsat. Now, idiubing kami, hang kumalipatan nga timaysa nga malam, nilekturan na kam ni mama. Kat kunana, no inaunangam da kayo, iti talo wano upat nga tawen, manong ken manang iti pangawagyo. Ngam no inauna ti 5 katagpangato, tito ken tita iti awagyo. So nga kakabsat tata, uray pastora kon. Saan ko nga naikat dayjay nga ingredient ti panang respitar dagitin inauna. Tito ken tita. And you know, that is a very important ingredient. I cannot overemphasize it. It is not being stressed and emphasized by our society. It is a neglected and even a forsaken ingredient. Our society do not put importance to it. They think it is not vital and it doesn't matter. Ngam isot gapo na kakabsat, no apay nga bumababa iti level, iti moralidad, iti syudad tayo. Gaputa na ikat jay may sang ingredient, nga mangted iti rason, tapno dagiti anak, ket maibalikas da, day jay panaggalang kadigiti inauna, ngem isuda. Tatagat kala dita Amerika agat, dita latanagan na. Numampay, it sounds good ka day jay tao no Amerikano, kala gusto ta Amerikano nga jay nagan na ti awagam kakabsat. Pero
not because it sounds good, it is right. Not everything that sounds good is right. Isu nga datayo kakabsat. Hal nga gapo, hante nga ipagpagapulaeng nga datayo kat Pilipino. Ipagpagapo tayo nga datayo kat Kristiyano. Sursurwan tayo, digiti anak tayo. Nga ibalikas da, DJ, paggalang nga title, digiti inauna, ngam isuda. Amen, kakabsat. So nga dakay nga ububing, awagan nyo, dagita nanang dita, iti auntie, uncle, tito, tita. Digita inauna ngam da kayo, you call them kuya. Diyak kami amot English ti kuya, alang ba't nga, hey, older brother, kunam nga raw. Aya, awan English na nga minta kuya, iso nga, napimpintas mo la, deti kwate nga Pilipino, ta deti lingwahe tayo, kat adda kakabsat, paggalang na nga balikas. Tila paggalang ti English kat sir, ma'am. Dijay lang kaya. Awan manong-manang ti English, adda ka de. Alaman? Adawan. Ikak tili magasot kakabsat, deta makaibagat English ti manong kan manang title. Adda? Awan kakabsat. But I am so thankful today. Kat adu kakabsat dagiti hanga deti ibagak deti saan nga panangitalungam. Adu dagiti makaapresyar. Kadayjay nga galad kakabsat, galad deti nga pastoryo. Kat apresyaran da kakabsat dayjay. Kat i-attribute ko dayjay, haan nga kanyak, no di kat gapo kini mama, nga nangisuro ka da kami. So, a mother coaches. Nakita yung kakabsat. Isuda itinang coach ka da tayo. Nga digito'y importante, nga basic, nga sursuro, ti panagbiag, nga masursurom laeng kan sumagapsep ken ka ti kinaubing mo. Narigatan ngagsagapsep kakabsat king kanulakay ken baget ka, agyaman tayo, na ipasagapsep ka datay di anak tayo. Katno ingkay saludsudan iti dayti nga malam. Ana ti malagipyo nga sursuro ken adal. Nga kan kanayon nga ibagbaga ni nanang kan kaidi. Adda ka di kakabsat, ibagaman ta kaabay mo. Alaman, let's give a short informality. Aman, adda, imposible nga awan kakabsat. Ibagaman, kadeta kaabay mo, kunam, anamot ti kasla, nasursurum nga dete, perming ay emphasize ni nanang muging kaidi. Kung naman, aladamagang man, kada tayo nga inauna. Hang ko na aramid, di kalman deta, dito yung nagpintas ko maaya. Oo. Remember something, come on. Tell it to your seatmate. Oo. Katata, panunutam kan malagip mo kakabsat, you are thankful. Gaputa di jay kakabsat kat nagdakkel ti naging impact naging ka. Hang ka di kakabsat. Hamo ko na ngawan impact naging ka di jay. Oh, no pa nagriing tinasapa, sino kada kayo kakabsat iti agsabwag ti danom tinanang na idino kwa, maladaw nga makariing kakabsat. Oh. Sino kada kayo idi kakabsat iti napadasan na tinatibab tingiwat nagaputa nagsaot dakas. Oh. Sino kada kayo tinakapadas kakabsat dayjay kwa, nabatim jay payong na jay eskwela kakabsat kat te permit ungat na kalati awang bigatan nga dete di na ko maurayan lata nga tong bigatan kakabsat dete ti kayat na kat ingka latalukatan dyan nakalak nga ridaw ta classroom kat ingka alang te payon. Sino kada kayo kakabsat napadasan na deta kat ita ma-realize mo ti patag ti gamit kat malaglagip mo nanang mga kunam no ni nanang ide anya lakit din ta ultimo panyo. Siyak, hindi kakabsat. Panyo. Anak ko mamat, deta panyo kung kunak ba't hindi kakabsat ng nakapat-patag nga panyo. Tupperware. Paunay kagat deta nga Tupperware ang kakabsat. Deti pag inuman nga Tupperware, no agawit nga gas-gagas-gas, ultimo pantalon kakabsat. Nga dete, makita na jay tumang no dete na iyas-asa ta amom ti style ti ubing agat dete agtartaray sa agislide nga dete itupak na jay tumang na sa agislide tum kuna na nga kadjay. Di ubing kami kat uso dete ada agrukob no ubing tapos ing aglag to nga laklak taom sa kanto tumbling kada
Adot ipaspasikat da idi nga ipatpatulad kakabsat. Kadagawit ka, mabinsir ni mama kat. Digit siya nga ba, nagmalagip ko kat itatakakabsat, ma-realize ko, no hamu-ammo ngagpaiso kat tata, ma-realize ko ti personality kakabsat, kat no hamu-ammo nga ipatagdigit ang gamit. Kasano na kapay nga italkan ti apo ngagpaiso aya. So those are basic things in life, lessons. Nga idiubing tayo, kaslahan tayo makita, ti patag, kan ma-appreciate ti patag nang growing up kakabsat ko nam. Oh, how thankful I am. Nga dadidye nga insuro ni nanang. A mother coaches. Number 5, a mother consecrates. A mother consecrates. Tigayat na nga sa undet, nga consecrate kakabsat. Ngamin, adu dagiti elemento nga isuda iti no kuma computer mangkorrupt ti sistema. No kumabagi foreign elements nga mangted iti sakit, foreign virus, external bacteria nga mangted iti sakit. No kumapagilyan terorista nga mangdadael iti gobyerno ken pagilyan. Adumot dagiti elemento kakabsat. Nga bayat ti kinaubing tayo, hantay makita nga delikado digitoy. Nga makita tinanang, kat isuda ti mangilikliklik kada tayo. Idi ubing tayo, hantay ammo, ti peggat ti kutsilyo, ti peggat ti aglasat ta kalsada, ti peggat digiti agsipdot, agsibrong, agkidnap. Ti ubing, ang kanay ni bagbagada iding, no adamang mangtitikin di kada kayo. Saan yung awaten? Tabaka tamayin da kayo. Oh, sino kada kayo kakabsat tinakangkang, di kakasta, hello? Ang kiyong awaten, di kita nga makmakan, tabaka datamay na. Kat di kita kakabsat physical aspect. Ta grown up tayo, di nanang tayo, makonsern ng dagat makita da. Makita da kan mapaliiw da, no adda kakabsat, dagitihan na nasayata, tumahod ka da tayo, adda jay da ngagkarkarargat ko na da apo. Sika kaditi, mangdalos, mangwaknit, mangikat, mangiwaksi, digito'y apo nga elemento nga mangdadail ka, digiti nga anak ko. They consecrate us with their prayers. Number 5, a mother converts. A mother converts. Oh, isuda kakabsat tinang introduce ka datayo iti pamati. Da kayo nga ububing dita. Praise the Lord. You have been dedicated in the church. You are in the right church. And you should be thankful to God that you were given mothers who care for God and for the church. So nga, kung nada anak ko intay church, anak ko, ag-memory verse ka, ikabesam deti anak ko. Why? Because they want to inculcate to you the faith of the Bible. Number 7, a mother considers. Managpanunot tinanang, saan ka di? Hello? Managipapan. Overthinking no daduman ni nanang. Hala, overthinking. Kaputan ni nanang kakabsat. Managpanunot. Ngumti ka na sa hindi consider kakabsat. Kat amu nga kitaan. No anya itinasayaat. Kan anya ti plano ti apo. Kat by faith kakabsat. Aramidin na dayjay. Malagip yun ni baby Moses. Kat ninanang na. Gaputa, nakita na nga, dahil tingo ubing ko na, saan laeng nga nalumpo, ngem, naipasngay, ngagbalin, nga leader iti nasyon ti Israel. Kat there was a warning that all 2-year-old male below will be killed from the Pharaoh. Iso nga kakabsat, napannaindulin. Agasam deta napannainwalang kakabsat yan takarayan, pinabantayan na kadayday kabsat na. Apay, because the mother considers that the child will be used by God. So nga datay nga nanang, datay nga naganak, let us consider. Ti-consider tayo kuman. Kat saan laang nga ti kayat tayo nga pagbalinan, di kiti anak tayo. No di kat ti-consider tayo, jay kayat ti apo nga pagbalinan da.
Kat adda tayo nga mga lalay, mangikararag, mang-encourage, kat saan nga mangidep, wano mang pundi, kaday nga kaririknada, i-consider tayo di plano ti Apo iti biyagda. Amen! Amen. Number 8, a mother cares. DJ ubing di Old Testament, kat napan nakigapas, kadwa ng tatang na. Ubing pelang kat naipakon di trabaho. Kat nag-faint, kakabsat, sakit di ulo, kunana, natulid latan. Nakita di kiti agub-ubragat kunada. Ingay panggantat, napan na yung panggantatang na. Nay, deti anak ba, natalimu daw, kunada nga kasta. Amum di ko na di tatang na, bring him to his mother. Gidag kananang na. Anak kayat na nga sa unday jay kakabsat. No agrigat dagiti anak, agsakit kan amin. Mas nga jay nanang timasiknan kan makarik na kaysa day jay ama. Not that the father doesn't care. But we fathers are cool. We'll just relax. Ti adadda nga madanagan kakabsat. Kat day jay anak. Day jay ko na tayo nga, syakla ko man itinagsakit. But look at that tremendous care. Amen? When we were not able to take care of ourselves, our mother had that love to take good care of us. Number 9, a mother comforts. Ninanang kakabsat, isuti number 1, nga makisimsimpat siya kada tayo kadagitilidliday tayo. Hello? Amen. Oo. So nga kakabsat, napimpintas nga dakay nga ububing, teenager, dakay nga single, ninanang yut pangibagaan nyo, dagita parikot kan problema yo, hangata Facebook. Apay, pagbalin ng magkananang ta Facebook ang kakabsat, isumot ti pagibagaam ti probleman. Ti kapintasan kakabsat, malaksid kini Apo Diyos, kan kadagiti adipon na nga makaipaay ti na Diyosan nga pamagbaga. Ti number 1 nga makisimpat siya king kakakabsat no marigatan kaninanang. Kitam ti comfort kan care ni nanang. Uray baruseng yad ka nga ubing. Tunno. Nailawan ka, gapo ka DJ kinasubag mo kakabsat. Ninanang mo to, uray kasanot pong to. Siyempre, ungtan na kapelang, di ba? Kunanan do pelaging kang urig sasawgot ag-agasan na kan kakabsat. Aya, aman. 1, alagat anangarod. Kat kastoy nga talaga, kat alagat nalpas nga na ibagak dete, ugot kan anak ko, ang aywanang ka, anangarod kat anak ka. Mother cares and mother comforts. Amen! So nga reflecting on the great sacrifices done toward us by our mother, today, worldwide Mother's Day is being celebrated. But as a church, nakita tayo manipod iti Biblia, no anya kakabsat iti role ni nanang kada tayo. In return, as we honor them, here is how we are supposed to honor them. 1, we must love her unconditionally. Ti kayat nga asawan kakabsat, uray bakit tanton, ayat antay ilatta kumaisuda. Hanga detay latta no dekat, mas ngayatan tayo. Hug her affectionately. Arakupem. Amen? Naarakop ko ni Mama di Kalman. Maarakop to ni Preacher Glenton, June 16, palubos ti Apo. Understand her sympathetically. Awatem ta, adot imperfections na kakabsat. Listen to her attentively. Help her cheerfully. Tulungam, alalayam, asistaram, anyaman, digiti pa kasapulan na, hala nga physical, financial, amin. Help her. Tulungam, hanga gaputa maasi ka. Hanga dapat asi, iti mangidurdurun king kangan, ay kakaasi mo't ni nanang, haang kakabsat, no dikat ayat, gaputa nanang mo isuna. Remember her gratefully. Noon malagip mo ni nanang mo, ti malagip mo kuma, kat saan nga digite, ungot na, uray malagip mo ti ungot na, DJ pa nakalagip mo kat agyamyaman ka ta inungungdan na ka. DJ malagip mo kingkwa na, awan sa bali no di, thankful ka, dito ma-realize mo, ma-acknowledge mo nga,
Anang nga tanuhang nga ninanang mo, no ang nga ninanang mo't nang padakkelging ka, no awan nanang nga nang padakkelging ka, kasano ka nga nga nagbalin itata. Alaman? With all the things that I gave to you as the role of the mother to us, without her, kasano tayo kuma. So, whenever you remember her, timalagip mo, God, I'm so thankful. Remember that our mothers gave us the best years of their life. What a blessing. Kat kakapsat, kada kay nga agbuy-buya pa iti YouTube, kat uray kada kayo nga agkarkararag, nga agbalintumot, nga nanang, adot anak tayo, di ti unag ti kapilya. Saan laang nga di kiti biological ti anak tayo. Pati di kiti ububing, kasla anak tayo mo't amin ida. So praise God for our mothers. Amen. Today, happy and blessed Mother's Day to all mothers. Shall we pray? Dear Lord, awangkas iti Biblia, tasaom da ito'y, nga mangibaga kada kami, because it's our authority, nga mangibaga kada kami, dagito'y nga banbanag. Thank you for the role of our mothers in our lives. Kat itaapo, ti may isang agsagapsap kada kami kat di balikas nga, remember them gratefully. Every time we remember them, awan sa bali nga malagip mi, no di pa nagyaman. Yaman apo, iti inaramid da, great contribution da, iti panagbiag mi. Well, while it may seem that we are grown up and we can take care of ourselves, it doesn't mean that they are no longer needed in our life. They are most needed. Because if we have needed them when we were growing up to guide and nurture us physically, now that we are grown, we need their fervent and utmost prayers for us. Thank you ta dadala taapo nga mangbaybayabay kadakam ti karkararang. Katulungan na kami ngagpanunot no kasano nga padayawan mi kan ayaten mi digiti nga naganak mi. Thank you so much, dear God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.